Tupaykuyta chaskirikamuychis turaykuna ñañaykuna. Sutiymi Jessica Aedo. Kaymi ñawinchay periodicokunaq umalliq willakuyninkunata yachananchispaq. Ch'aska chay 27 p'unchay febrero killapi kay willakuykunata apariykamuyku. El Peruano apamun. Perú, suyu suyuntin chaninchakuy kananpaq teqsi muyuta mink'arikun. Kaymi kashan Rusia suyu Ucrania suyuman militarkunawan haykusqanrayku. Canciller César Landa nin, Perú suyunchisqa manan munanchu awqanakuy kananta. La República apamun. Rusia suyuq militarninkuna Kiev sutiyuq llaqtaman chayarunkuña. Rusiaq kamachiqnin Vladimir Putin Ucrania suyuman haykunankupaq militarkunata kamachimun. Wayranta, ununta, allpanta imas haykushanku. El Comercio willakamun. Vladimir Putin armakunawan yawarta mast'arispas Ucrania suyuman militarninkunata haykuchishan. Ucrania suyupi 74 base militar nisqakunatas pampacharunku. Hinapis Kiev llaqtaman chayashankuña. Correo willakamun. 137 wañuqkuna, 316 k'irisqakuna Ucrania suyupi Vladimir Putin awqanakuyta qallarisqanrayku. Hinallataqsi Ucraniamanta ashkharaq runakuna mancharisqa lluqsishanku. El Diario del Cusco apamun. Kamachiq Castillo llaqtakunaq umalliqninkunawan huñunarikun. Chaypis obrakunata ruwanankupaq rimanku. Coscomanta umalliq Víctor Boluarte proyectukunatas riqsichin. Waqmanta qullqi Coscota purichinanpaq. Perú 21 apamun. Vladimir Putinpa awqaynin. Ucraniapi tiyaq peruano yachachiq masintin Ucrania ñak'arisqanmantas willakamunku. Qaynakamaqa 137 wañuqkunañan karan. Ojo willakamun. 320 peruanukunas Ucrania suyupi ñak'arishanku. Llaqtamasinchiskuna Ucrania suyumanta imaynatapas lluqsiyta munanku. Misilkunamanta, wañuymantapas ayqikunankupaq. Willakuykunaqa kashanraqmi turay ñañaykunanqa qara k'umpu hayt'aymanta willakuykunata ñataq ñawinchasunchis. Depor willakamun. Golpa uyan. Gareca Lapadulawansi rimanankupaq huñunarikun. Lapadulaqa Benevento nisqaman ña kutirunña. Chaypi suqta partidukunataraq pukllanan kashan. Chaymantaqa Uruguay suyuwan tupananchispaq kutimunansi. Tukunanchispaq libero apamun. Bambino, qampi iñiykuni. Gareca Italiapi Lapadulawan huñunarikun. Allintas pukllayninta rikurun. Chayraykus Uruguay. Hinallataq Paraguay suyukunawan tupananchispaq Bambinuta waqarinqa. Kaykamalla willakuykuna karan llapaykichispaq turay ñañay. Waqmanta hamuq semanataña tupaykusunchis. Allinlla kakunkichis, allinta amachakuspanchis.